speed dia 1 saat. Okey, aperture 8. Okey. Ni nampak ke? Speed aperture 8, speed 1 second. Aperture 8 okay. Aperture 8. Okey, ni ada tulis campur 3. Campur 3. Campur 3 maksud gambar tu terlebih 3 stop. Okey. Jadi saya nak kena tinggikan shutter speed ni supaya dia punya ni dia tunjuk kosong. Okey. Okey, kosong. Maksud dia saya dalam keadaan ni saya kena pakai 1/8 dan dia punya ni 1/8 saat, dia punya aperture 8. Okey, tapi macam mana saya nak gunakan shutter speed saya tu tinggi? Jadi apa yang saya buat, saya boleh tukarkan 8 ni, saya pergi ke aperture yang paling, kan dia lagi kecil nombor dia, lagi besar dia punya bukaan dia kan. Okey, ni 5.6. Okey. Jadi kalau saya pakai 5.6, gambar saya, kenapa ni? Tunggu kejap. 5.6 sepatutnya gambar ni. Okey. Bila saya pakai 5.6 tadi ni, dia kata gambar saya terlebih cahaya 1.3. Jadi untuk nak balancekan benda ni, saya kena tinggikan shutter speed saya ni 1/8. Saya kena pakai 1/15, 1/20 saat. 1/20. Saya pakai 1/20 saat baru dia balance. Betul. Jadi itu cara nak pakai meter. Dan meter ni bila kita nak baca ni, sometimes bila kadang kita ambil gambar pemandangan ataupun ambil gambar portrait ke apa, kadang-kadang lighting dekat belakang tu, kalau lighting tu cerah, dia kalau jadi meter mana yang kita nak baca, selalunya kita terlalu confused. Jadi saya ada tip saya lah macam mana saya solvekan problem tu. Contohnya kalau saya ada satu gambar, kalau saya ada satu gambar yang contoh dia ada gambar orang dekat sini. Okey. Kemudian dekat belakang ni dia terlalu cerah. Jadi saya nak balance up gambar tu, kita kena baca meter dia dekat muka dia. Oh, bukan dekat gambar tu ya? Bukan dekat background dia atau sebab tu kadang-kadang bila kita ambil gambar, kalau dekat belakang tu ada cahaya matahari ke apa ke, selalunya kita dapat gambar tu kita dapat gelap. Sebab kita membelakangkan. Sebab meter kita tertipu. Sebab bila dia dalam kita punya frame kamera tu, dia akan dapatkan bacaan secara purata. Kalau ada satu tempat cahaya dia, katalah kalau kita ambil gambar awan saja tak ada masalah. Kalau kita ambil gambar awan, kita baca exposure dia, berapa yang exposure yang tepat, katalah macam speed dia, katalah dia bagi tahu 1/500 saat. Aperture pakai aperture pakai 16. Jadi gambar yang kita dapat tu memang sesuai untuk gambar awan tu lah. Tapi kadang-kadang bila kita ada objek yang lain, contoh dia ada bangunan, ada rumah ke, ataupun ada gambar muka orang ke apa ke, jadi muka orang tu mungkin dia dah terlindung di matahari ke apa ke, jadi dia jadi gelap. Jadi bila gambar tu kita ambil, jadi gambar ni dia akan jadi cerah, yang ni akan jadi gambar muka orang tu jadi gelap. Gambar muka jadi gelap. Jadi kita nak balancekan dia balik, kita kena baca meter dekat muka dia. Dah dapat bacaan dekat muka dia, baru kita ambil gambar. Bila kita ambil gambar, apa yang berlaku dekat gambar yang awan dia tu, dia akan jadi overexpose. Dia akan jadi putih. Tapi dia jadi putih tak apalah, sebab kita nak ambil gambar muka orang tu. Jadi ada keadaan lain pula, misal kata keadaan yang kontra, yang background dia tu gelap. Seperti contoh, kalau kita ambil gambar dekat pentas, orang tengah buat show ataupun ada buat konsert. Jadi bila kita ambil gambar orang buat konsert, meter tu akan tengok, gelap. Jadi bila gelap, apa yang dia akan buat, dia akan suruh kita cerahkan gambar tu. Jadi bila kita cerahkan gambar tu, dia akan recommend kita sama ada kita guna slow shutter speed ataupun aperture yang kita buka tu besar. Jadi apa yang akan berlaku, gambar orang tu, orang yang menari ke ataupun orang yang menyanyi tu, gambar dia selalu jadi over. Dalam tiga kata lain, gambar dia akan jadi cerah. Jadi cara nak menyelesaikan masalah tu, kita kena gelapkan sikit. Jadi meter yang kita nak kena baca tu, kita kena pergi dekat muka dia tu, kita kena baca meter dekat muka dia. Kemudian baru kita ambil gambar. Tapi masalah dia, kalau orang tu nyanyi dekat depan, takkan kita nak pergi muka dia, pergi baca meter dulu, baru kita ke belakang. Kan payah. Jadi selalu tips yang saya selalu buat, saya pergi tengok cahaya lampu yang ada yang lebih kurang, saya letakkan tangan saya
Kan kalau muka dia cerah, saya gunakan sini. Kalau muka dia agak fair, agak biasa, Terbalikkan tangan tu lah. Terbalikkan tangan, baca meter dekat tangan, berapa reading yang dapat. Kemudian katalah bila kita baca, katalah kita dapat katalah 1/15. Kemudian aperture 4. Stick dekat sini, undur kat belakang, tu ambil gambar. Apa-apa bacaan yang dibagi waktu kita undur ke belakang tu, jangan pakai. Saya bagi contoh lain lagi. Katakan kita nak ambil gambar sekumpulan orang duduk dekat luar, katalah lepas habis convention, dia ambil duduk gambar kat luar, kita nak ambil gambar. Jadi bila kita nak ambil gambar tu, macam mana kita nak dapat bacaan untuk orang yang duduk kat luar tu supaya muka dia orang tu dapat. Kalau kita ambil gambar waktu tengah hari, ada kemungkinan kalau kita ambil juga gambar tu, ada kemungkinan gambar dia orang tu, muka dia orang tu akan jadi hitam. Jadi hitam, gelap lah. Akan jadi gelap. Jadi nak solvekan problem tu, selalunya apa yang saya buat, saya letak tangan saya dekat sini, saya baca reading dekat saya punya tangan. Saya agak-agak lah tengok muka dia orang macam mana. Saya agak sama, saya baca, lepas saya baca reading, saya fixkan saya punya exposure setting, then baru saya snap. Kalau kata orang yang berbeza-beza kulit warna macam mana? Yang tu memang masalah. Yang tu memang masalah. Seperti contoh, kalau ada seorang orang India dan ada seorang duduk sebelah orang yang sebelah dia Cina. Jadi kalau dia punya kulit dia kulit yang beza tu memang ada masalah. Masalah dia lebih kurang macam ni. Kalau kita ambil exposure untuk orang Cina tu, gambar India tu akan jadi terus gelap. Silap air bulan muka dia tak ada. Oh, lagi gelap lah. Lagi gelap. Sebab kita nak try to balance up. Tapi kalau kita ambil exposure